Kardom kaduk awe karbiang long ke doan arada tuma pantame. Pini labang so video nili YouTube chatai long ke pachini ponjia bangalake. Dadak 26 Duarbagori arada tuma pan isi birta kimi. Labang so video pini rada chatai long kewan lapen Duarbagori arada pan ke pachini ponji. Labang so video long abang ke lapulo. Isi Duarbagori long lake birta kimi. Non nangkileji surhinira incoratroxy asenkana bangke Ladak ilitum autonomous council kilik along Ladak Duarbagori press club atumahin pentame bang pukilit cepati dun po laso putak sini la bang sa video nili birta kirib dunlong ateng pen Duarbagori arat doana pantame labang so chatai long pen pachini pon lo lapen karbiang long ke doan arat tum pantame Ladak 26 Duarbagori press club tumahin pentame alang litum non nangkiliji surinira incoratroxy asenkana bangke council kilit along MEC kilit labang so kacepate alang litum ta kachisik do alang litum non nangkiliji surinira incoratrox alang tum non council kilit MEC anghoy kacipati dunjia bangke alang tum ke songwi mate independent pensi alang tum ke MEC kilit anghoy cipati dunji alang tum songwi pensi alang tum thurji setamin non mar bangke alang tum komara bang phu bang tong labang so non nangkeliji surinra incoratroxy MEC kilit bangke ahokpet Kladak abangke komara bang pupong tong lang tum ahin pen ciyong pono ne lake kladak de lang setamin non abara bangke alang tum kacing vai lapen alang tum akimang pono bangke thom pulo lasi banga thom bang bong pen inut mai inut ke alang tum non angaliji surini ra incoratroxy asengkan council kilit ke alang tum MEC kilit abang phu cepati dun po MEC anghoy alang tum tame kelong dun jia phalang tum tame non nangkeliji surina incoratroxy bangke alang tum cipati dun pupusi nili birta long asla bangso birta ke long oteng pensi Duarbagori arat tu phantame nili chatai long pen pachini ponlo la pen doan karbiang long arat tu phantame pachini ponlo je Duarbagori press club atum ahin pentame ala tum MEC kilit anghoy cipati dunji ala tum ke cipati dun rake songwe pen mate independent ahin pesalang tum thudun po na sinono mat kala tum banga thomang bong salang tum che select pon lo na sala tum non banga thomang bong amen ke lahan lo Rajasteron alang like Duarbagori press club a president lo lapen rangsina be alang like dak Duarbagori long general secretary lo lapen Robinson Killing alang lita Ladak Duarbagori long financial secretary lo lasi dak Duarbagori arara tumapan isi birta kemelo lasi banga thomang bong pen inut mai inut kala tum nonangari surini incoratroxy bang kala tum bang phukilit mate MEC election along alang tum cepati dun po lasi nili labang so chatai long pen lanselang tumapan pachini pon lo je lake isi upcoming mate awareness ke pilo tase Duarbagori arat phala ke birta ke melo tase ala tum kopia phantong Duarbagori press club ahin pen ala tum non MEC election surina incoratroxy sengkana phan kachisik lo ne la so puthak bangke mo ni chatai long petame ala tum phan karju pon pedo po la pen ala tum ahin pen tame ke than pon pedo po nili labang so chatai long pen ala tum akachisik lapen atum akimang lapen atum kacengwai lapen ala tum thudunji po puthak si nili la so chatai long pen pachini ponchot po la sinili pini labang so abirta Duarbagori ara lapen karbiang lora tu phan pachini ponlo non surhinra incoratroxy asengkana bangke council kilit MEC anghoy kecepalong nya phan Duarbagori press club ahin pentame songwi mate independent pen thurdunji pusi nile bang so style long pen atuma phan pachini pon lo
Pinila bangso birta ke lan silang tumaphan pachini poncholo. Kardon.